Aneuk yatim nyang ubit-ubit, neuboh sabon bak badan, neuboh sampo bak ulée, neuupa ulée jih, ubena ôk nyang na ateueh ulée aneuk yatim di rumoh droeneuh, aneuk nyang droeneuh peulahé, beda nilai lé hana lé ayah hai. Maka nyang na sajan droeneuh hai mak, nyan adalah salah satu di antara sekian banyak janji Allah untuk mudah terampuni dosa. Maka bék kecewa-kecewa. Kamoe mantong malam nyoe kamoe jak gosok ulée aneuk yatim droeneuh. Karena ateueh ulée aneuk droeneuh, Nabi geutanyoe Nabi Muhammad na geumeujanji di ateueh izin Allah, beurangkasoe mantong nyang tem gosok ulée aneuk yatim deungon gaséh sayang, beurangkasoe mantong nyang tem gosok ulée aneuk yatim deungon seunyuman. Tagosok bak ulée karena sayang, karena jih membutuhkan belaian kasih sayang. Kon masalah péng ku, kon masalah jok seudeukah. Meunyoe aneuk yatim nyang manyak-manyak jih gohlom teuntée jipeureulée péng, tajok péng hana itôh meubloe jih. Teutapi nyang nilai bagi jih adalah dia hadir orang yang sayang. Kamoe nyang kon droeneuh, kamoe nyang kon keuluwarga droeneuh, kamoe meuseuleuah dan teumasok pribadi lôn. Mantong biya ka dua goe, lhée goe geuhôi droeneuh untuk jak jok santunan keu aneuk yatim hana teubiet agoe. Lôn hormati ureuëng tuha gampông. Ha, lôn peugah bak ureuëng nyoe, neuteubiet ureuëng droeneuh mantong. Ilôn ka biasa lôn peugah, kon maksud lôn ka habéh amphon desya kon. Teutapi keuhormatan bagi masyarakat. Keuhormatan bagi ureuëng-ureuëng tuha lam gampông. Jadi bah geujok lé ureuëng nyan. Bah neujok lé ureuëng inoe gampông. Sengaja bunoe hana lôn teubiet. Ilôn tieb malam lôn teubiet, tieb malam uroe-uroe malam lôn jak bak acara santunan, karena saya yakin saya ini pendosa. Lôn le that salah lôn ngon Allah. Lôn le that dosa lôn dengan Allah. Maka di antara cara paling mangat untuk talakée tobat bak Allah, ngon tameudoa beugeupeutobat lé Allah, nyan saboh cara. Tapi cara paling mudah, tangani aneuk yatim, berikan kasih sayang kepada aneuk yatim, gosok bak ulée, padub le ôk nyang na ateueh ulée, nyan dubnan hitongan ôk akan geupeuamphon jeuneuh dosa lé Allah nyang pernah geutanyoe peubuet. Maka droeneuh mak-mak meutuwah nyang na aneuk yatim sajan, droeneuh ureuëng kaya anggu. Walaupun di rumoh hana breueh, walaupun rumoh droeneuh tirée, nyoe lagée nyoe keujadian ujeuen, droeneuh han teuho meuplueng pih kadang. Bak sagoe teuh nyang jeuet neumeusoe, kareuna hana pat neumeungadu dan hana soe tem peureumeun, bék susah. Bék gundah. Kon tanyoe mantong meunan keujadian, alèh pih donya ka lagée nyoe macam. Adak bahaya that donya, keuhidupan meunan sabe na. Nyang keuh nyan Allah geukeubah aneuk yatim lam gampông, geukeubah ureuëng gasien lam gampông, nyan sebagai cobaan Allah kepada ureuëng nyang teungoh dalam gasien, teungoh yatim, dan cobaan bagi ureuëng nyang hana yatim, gobnyan na hareuta. Ureuëng gasien, Allah Taala geukeubah keuampunan ateueh ulée aneuk yatim. Allah Taala neukeubah gaséh sayang dalam até fakir miskin. Tanyoe masyarakat nyang hana gasien, tanyoe hamba Allah Taala nyang na keumudahan hareuta geujok lé Allah, na geukeubah ureuëng gasien dalam gampông tanyoe. Nyan ureuëng gampông nyan, ureuëng gasien-gasien nyan adalah sebagai jaminan nyang geukeubah lé Allah untuk meurumpok gaséh sayang Allah keupada geutanyoe. Jak tueng, jemput gaséh sayang Allah nyang ka lheueh neukeubah lé Allah dalam dada, dalam até fakir miskin. Artinya, berikan ketenangan kepada fakir miskin. Keu ureuëng gasien, ureuëng nyan susah geuh, peue teuma geubi keu aneuk. Ureuëng gasien meupikeran geuh, pat geumita péng, geumita nafakah untuk geujok keupada aneuk. Lé aneuk yatim meupikeran nih, pajan ayah jih, pajan mak jih nyang mutui-mutui akan geuwoe lom meusapat ngon jih. Inilah pertanyaan yang tak akan pernah terjawab. Nyan tugaih geutanyoe ramé-ramé. Maka kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, neutulông syedara meutuwah. Nuraka Allah Taala luwah that. Insya Allah Taala untuk geutanyoe lôt mantong. Bék tapike han lôt lé. Maka tolong Buat kanun-kanun nyang baik kepada aneuk yatim dan fakir miskin. Cara na bak geutanyoe. Kiban cara ureuëng nyoe beuteurlindungi. Bék sampai ma aneuk yatim roh geujak cok péng simpan pinjam. Bék roh geucok péng hareuem geujak bloe breueh keu aneuk nyang teungoh deuek di rumoh. Bék sampai ma aneuk yatim roh geujak cok péng rentenir untuk geujak bloe Quran, geujak bloe ipatu sikula, geujak bloe buku sikula keu aneuk nyang memang ilakée buku barô, ilakée ipatu barô. Meunyoe hana geuteupat ngieng lé ma aneuk yatim, ka teuntée geujak cok péng simpan pinjam. Nyan soe tanggong jaweueb? Igat nyan desya aneuk geuh singoh han bahagia, kareuna bak jih hana teureupat, jih hana jiteupeue ka rhot ipajoh ata nyan, geubloe breueh lé ma, ipajoh breueh nyan breueh ngon péng hareuem. Kiban hi masyarakat nyoe ukeue, kiban hi aneuk nyoe ukeue. Maka ureuëng nyan nyang peubuet salah, nyang besar tanggong jawab adalah para perangkat desa. Tanyoe singoh wajéb tanggong jaweueb ngon Allah. Hana meu'en-meu'en ngon masalah donya nyoe. Masalah agama hana meu'en-meu'en. Meunan cit lé ureuëng nyang gasien-gasien. Taci peugöt cara. Nyoe tanyoe ramé-ramé tinoe gampông. Apabila perlu, ciptakan baitul mal gampông. Kiban baitul mal gampông, tanyoe harus ada kas desa untuk membela masyarakat. Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa. Tugas kita adalah memberi pertolongan kepada orang lain. Semoga orang lain mampu beribadat dengan sempurna. Nyan perintah Allah nyang na dalam Al-Quran. Lôn lakée meu'ah bak mandum ureuëng syiek lôn, bak mandum para perangkat desa, bak mandum masyarakat hadirin wal hadirat nyang ka hadir malam nyoe bunoe. Kon lôn keupingin menggurui ureuëng droeneuh, kon lôn jak peurunoe droeneuh malam nyoe. Teutapi malam nyoe neuundang lôn, neuyue peugah bah nyang berkaitan deungon ata nyang teungoh tapeugah nyoe. Leubeh-leubeh acara geutanyoe malam nyoe nyang tapeugöt inoe di gampông di keumukiman Gogo nyoe. Geutanyoe barusan selesai membuat serangkaian aneka perlombaan menyambut tahun baru Islam. Na lomba pidato bagi aneuk-aneuk miet, na lomba baca doa seumayang kadang, ataupun lomba azan. Óh lheueh nyan na lomba baca Al-Quran kepada aneuk-aneuk miet inoe dalam gampông. Berarti kita sedang berusaha untuk mendidik generasi kita ke depan menjadi pemuda dan pemudi yang benar-benar berakhlakul karimah sebagaimana yang ka lheueh neupeusan lé Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka oleh karenanya, nibak malam yang sangat-sangat mulia nyoe, neupeuizin lôn siat, lôn meuduek-duek dikeue ureuëng droeneuh. Lôn lakée meu'ah bak ureuëng droeneuh banmandum. Kalau seandainya ada tutur bahasa, logat bicara nyang na bak ulôn tuan, hana nyaman dengan keadaan pendengaran droeneuh, lôn lakée meu'ah, karena tanyoe beda tempat kelahiran, beda geutanyoe logat dalam pembicaraan. Ureuëng Pidie leubeh leumbut bak neupeugah haba dibandingkan dengan kamoe ureuëng Aceh Jeumpa.